Assam government pen akimi helpline kangpu. Thedong pen sambiti nola so nola piarat ache thebong esam vedalang ki thepen ingten plane. Samson Singh Tianong e kelongdun karbi lamarjan klason se abang phu thaniram tiswa phan karcho. Dikrut sarpo aboha nanglitum anam jum hekpen chume sen ahan an long iji ladak nanglitum karbi kitun ke danga teng pensi long poniji. Kelongjia sona munglake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dumke karlu phag ok ki up phag ok slice fry phag ok ki phi phag ok ki mung lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mung vo ok han la penan parta VIP AC room longponengji komania hemjong si birthday party pangri pangdona maila pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long iji aprang pen ke pathi ke jia phan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longponichi lapen ningchibi ikha ajo ke sangjia par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka karbianglong Bhomkuru mate ke sangane kadom bangputina phasami na phajiriglo kardom Nilmen Sami Julie Baby in Monharjita, Birtang Tompen. Ration card, sang kerosena son, a hokpet, rarapan kapanong ponason, komadnia kularalong, kapanglim, dokok pulote, sorkara hinpen, license kangtan poni japan aron kepati. Longriang kang piara do anapan, non hejong state government hinpen, kapetik ponarona Abirta, nanglitu marjuita. Ration card kapanglim anparta sang kerosena phai ahok pet pen kipi kapajir ponang chia teng pen nangli tunglong ledet pulote nangli thangta matha je pasungi bi state government hin pen bang sobuthak hukum so dakaron kapeklang pona Abirta la puson helo Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sarkar pen bang sobuthak akimi helpline ingpu poniklo BSNL customer phan kapetik pon 1967 anparta BSNL pen kaprek calling non 1800 345 3611 along. Kali pulote Deputy Commissioner Aking Rialong Tok Jiralu pen complaint pipajirno. Tibokhet Subdivisional Civil Officer along Kalite Supply Department along le complaint pi iksita chok. Ahokpet sang kerosene anparta ration card kapang limang thek nang li chini lo pulote government hin pen kangtu pona number along complaint pilote bangso dokana phan license hai hui anta kangthan pon unjia chakong doi glopusi supply sai kam kalana pukedeng Ranjit Kumar Das pen pini pherang kya mai long pangda News report Karbiang Long Live Thedong ha wararatum aning kache theklong lapen hithi kulat kedam ke bang towar pi non malom arve ke jang kache mit mi pin pen langki pon plina jok sambiti nola so nola pia ha wararatum hithi kulat kedam ke bang puthora ke sum ki phona Socheng Dhenta constituency ke parlo Jasamet Inglong arlo ke do akar biara tuma phan ke panong pon PMGSY atobar abarim Joyram Ingleng MLA hin kapin khara teng pensi PMGSY atobar selam ponno Bonta selam tang det pen chiklojon pho anta abilang non malom arwi ke jang chimit mi pinajo towar langpon plinlo Thedong ahbar labang so PMGSY atobar akrong along ihum box culvert ka selam pon ke chok cha joini si inglong alang ke the esam vet nang ke tong amat inten pon plinlo Bangso puthak rara tumpen kaningje pona tengke bangso dimalong bangke contractor tumla bangso bolikan so clear royalong 3 box mate box ke thom culvert si selam pon vek ningje timlo Bonta isi vek a box kalbat ka selang pon rongan jok lang kili un isi tong plen lo pusi ningje pon bang so puthak klar dagaram theke longje phan denarong apherange bikrom terong denle arju ponsina kadom karbinglong live kela ratum don pini niltum karbinglong live team pen ladak Sochen Dhenta constituency sidolo labang so Sochen Dhenta constituency long jasamet PMGSY labang so abarim MLA Joyram Ingleng alangli kaping khat pon labang so PMGSY atowar ka selam pon jasamet nili bulikang aroy cameraman pakla pon bulikang aroy long sidolo patumidik labang so bulikang aroy arbe
arwi ke jang mate arwi ke thi u ajo ini lang ke thi labang so karen mang jo u ajo ini si labang so slate carver ka kasimar pon in ten pon print lo lasi lada ka bang ke jasimen engineering failure pusi nilitum karbing long life pense pudam nang puate mal labang buli kang aro ke pen ke barikha barla por ke lang thi u titi lapen labang so slate carver a size kon si donangji ma lapen lada ke slate carver kali lada ke footbridge sidame bipon nangji polo sidame footbridge bi besi slate carver lang da ni mereka pas lang poning ku lang ka labang so kasimar pon kasabur mate kelang cari pon pe jasamen engineering failure engineering atum kicok ce labang so towar nang kelang hud jasamen engineering staff atum la PWD engineering atum ladak ko anang kangsi ko ansi pakai pen ko ana adaksi labang so slate cover donangji mate food base donangji ma alang litum si chini polake la se alang litum kelang cari pon pameme ko mame kini je dun alam se alang litum kasemar pon pusosin la niltum chini dun la pen la suke kasemar paol ajo ini si pini lason phonang lo non mangke there basa thedong ara ratum la pen sambiti nola so hapu ara ratum mangke non mangke tempo kisu kiune kewang kasik sa kason do thekdon lo atema pon prina son lo non mangke atuan bengwer lo la si cameraman papang poringku yo lain tha jo ladak pen si pon pin lo lang la ama jur kang tang lang ke la an powerful lang ke la na jak pi bang ju bang thang arbe jang lo ama si pon pin lo la si kaselam da ke chok che pusini li pudam ji atema contractor atum mena dim on the spot nang chelang dunde nang survey dunde la pen engineering atum ta ladak ke food base donangi mate kuana labang suke ke kang long main ko sosi krem pon nang balang litum ke lang kon cari pon pami mi posi non mangke la kon punang ko lang Denarong pen Bikram Teron Karbing Longlan non hedjong ingdeng troxiket KAEC mahang kethek Catalonia ni Samson Singh Tiano e kachepalong dun Karbila marjan kason sebangphu Dhaniram tiso aphan ningkang samlapen ningkarong chipidun si KLA lapen kesia satum karchupadopon Geramtang jakhong ni phahini arni dong mokagalong kido Karbila marjan kabonda bangphu Dhaniram tiso ahem thiko balong Karbila meramai ni hanglong riamai Karbila meramai dong mokak arola pen Karbi Cultural Society de kelangjun habaramai tum chelang rapetsi Samson Singh Tiano e kachapalong dun thega puthak Dhaniram tiso aphan man kedo Karbia poho choi hong thola pen Karbia jarong pen archodamlo Bangso karchoda mahut KLA nihang longria maya maipu Dhon Singh Terang KLA dong mokak aro maipu Robindra Rompi Tegelangjun keses habaramai maipu Beren Singh Teron atum pendanglo Penangan jutang kacing honpar pegabang hubang pia tumsi karcho paduramlo Karbi lamarjan kabonda bangpu Dhaniram tisoa hin pensetame lamarjan kabonda pen nong e kachepalong dunang dengan kachepali duna puthak chethan ponsi ke wangji langar ni setame raratum lapuston thakthaka hirjumi nang pidun pulote lamarjan selang pontu bomji lang pusi ninga klongalam chethan pon Karbi Cultural Society tekelangjun zone pen le phan nong e kelong dun chu la district foundation there ni Samson Singh ti anong amen pen cinema phan la sin ni ningarong pik la pen la meramai la pen Cultural Society phan churo pik lo la pen council phan da churo lo ni phan la so nong e nang e pi pot athi ni kan thong kebra hini lo cinema claim la si la ni cinema ke claim la so recognition na bang ke ni long lo la peneso ningarong ke lalo nili cinema ke claim cheng nong e ke long cheng ke 90 aningkan hala so aningkan nili long lo ka phi ke Assam ba India na hok ta me facilitation nang pian lo ba nong in nona son thak welcome lo nong ni tum ke dam siu ni sita hala so duhu karbiang long la me tangan dim bang ke nili phan nong e ba la son welcome ji kali nili phan hala so hot boycott that la pen nili hem ta bang arlong nang ke wara jat la hai do lo pen prai ning kan kre ini nili aja da kam aksara sai chuklemi pu thang upai awe nili bithang hidita chitiki long le tala so posen nili adis alam so por ke nili cinema paing tonang ko lo hala so
halas so jitu ningin dok nona bangke rada tum la so sa porlong lo kon sini ke ningarong pik lo apen alam ke masih ada lo ko sini ni Pininili phan lapuan man peng nang kipipen nang karcho thega pot ninging sam piklo lapen ke asia hin pen nili phan samsung singing tianong e nang kipajir pona phuthak setami nili ninging sam piklo lapen choro loposi tiswa sang ho ningjepong dong mukak pen samsung ingti karbiang long live Ratchari achataya long aning ke melapen ang thik jara bangphu kalitang ramsing ingti ingdeng ke thom karliarni ahemasor aso asulapen adona rabatum kachikimopon Kedam tang jakhong ni phai ke thomarni diphulo rulangso amethang hemalongsi KACM barim kalitang ramsing ingtia phan ahemasor aso asulapen adona rab anparta jirpo jirpia tumpen ke thomangdeng arong kacheboy mate karliarni alira champen kachikimopadupon EM barim karlitang ramsing ingti alang like inut nongnam ka chithang klong ratcharia songjapu lapen athik jot kaching kimya bang pupusi chithang lapen alang like kedam tang ningkan surhini rak ke thomaningkan HAD minister barim khorsing ingti KACCM ki khibo mahut karbiang long aphan article 244A pipon vek nang jipu session along alam ki pipon chenga bang pulo bangso jok khala so hut CM khorsing ingti setame KAC session along article 244A nang vek popu chiparai pondo News report Karbiang Long Live. Keramtang jakhong ni phai ke thom arni chinthong constituency angkang umla phera long kedu lang pilems kaparlo ration card kedu an pangrum ponsi puthot akimia card radaphan kerona mai padupon Umla pheralong ke do lang pilem sa chun bangla pen claim bang tum chepa du group pen lang pilems ke parlo ke do anabana ration card pangrum etsi puthoda kimia card ron pon thulo kedam tang jakhong ni phai ke thomarni bangso kimia ration card lang pilem samai phumate KACM prodip rong piare dengpensi rara tuma phan ron pon ration card ke ron amayalong pache tondun CM prodip rong pia hin pen corona abur pen ko sonsi kachere du nangji ma puthak rara tuma phan than pare ponsi sarkar pen ke hot pon corona incrim setame anutinta chipidun enangji pusi pachini pon chinthong pen hemari rong par karbiang long live Longri arlo prek jamadima long ingdeng toxic brahini wanama hutsaf arui katalonduna sonsi kheruni southern range forest acho kamara tumta thengpia klim edunsi katalondun Thengpi thengprang kerai komja phanpura aningkan wangta jakhong achiklo ke chengsiar ni pen niphai troxiar ni anmate irue pharman wana mahasaf week nang talon bom wang bomlo lasondok taxi lasoning kan setame kenam tangbo sini phai ke chengsiar ni pen prek jamadima long jasemet forest acho kamara tum thengpi aklim ke edunsi talondun lo Laso along pache tondunsi jakhong ni phai ke thomarni nijang karbiang long kheruni southern range along kedo forest asai khiatumta amreng forest krai komanam pialong thengpi aklim edunsi ingdeng troxi kebrahini wana mahut safarui talondulo kheroni pen mohon teron karbiang long live The Mahasau district ahempi haflong rong supi keter ker kapang thira sai ke klem bang hubang phiatum chiklojon kep bainong kelong ledara jok kache song sai kideng bang thong kep rapho haflong municipal board along keter ker ke pang thira sai ke klem bang hubang phi chiklojon kep bainong kelong bang ledara jok aning kang sam se chepaklang renti se kache song sai padupong kapang thira sai ke klem abang pubang phiatum kache song pen asai kache klem kangton ko ajok non malom haflong rong supi jasmet hithia jo keter ke arapen ki thu ki ui parpe ka jok muni tum ke doge thak penang an sungnang renti le laposona pora hut rara tum ke hangjo ong jok haflong municipal board tum pen arni bang sai ka chongdara tum phansi hithia jo an ke papang thepon porlo Halpu kache song pona tum kaning je pona tengke haflong municipal board along bainong kelong lepuke lam kimi kalilo bonta nona bangke corona pen kangkir klaka jok kedam tang arni pen anso se kisum chechak nang koklo ahem arit kache lang pen chenglok
asomara tuma phan ki choki jun na pen school kapachali dun anam ki pija phan anparta kulara long anta prenka chitu ne dera jok non ke chorandam long le der lokusi je phan ponrenti bangso khotha HMB had assistant a hinpen kapachini pona tenke hitia long midu kirum ke long wa beda joksi piniani la pusona kisum chetong nang kok bonta lahaya kisum kapajok konje phan haflong municipal board atumpen dode sangse bo ipon bom kosi pachini ko haflong pen suraj borman karbi angla Pinyada Abirta gila pansi kang toniklo